Bod y da blwyddyn 3 a 4, Mr Taylor yma gyda cylchdro gweithgareddau i chi. Mae gen i 6 gweithgaredd, felly byddwch chi'n symud y gwmpas y 6 gweithgaredd yn gweithio am 30 eiliad a wedyn yn gorffwys am 30 eiliad cyn cario ymlaen i'r un nesa. Okay. Felly un cyntaf ydy ymgynnal ochr, byddai'n dangos i chi sut i'n neud yn lawr. Nesaf ydy naid broga. Wedyn byddwch chi'n neud ymgynnal ymlaen. Okay. Wedyn byddwch chi'n troelli gyda ffil. A wedyn byddwch chi'n neud naid ragwth. A wedyn ni orffen byddwch chi'n neud disgyl. A wedyn gallwch chi wneud y symudiadau yma dwywaith neu tair gwaith yn olynol. Okay. Felly dyma ni'n mynd. Okay. Yn gynnal ochr, byddwn ni'n dechrau fel hyn. Byddwch chi'n mynd lawr, draw fel hyn. Cyrwch y brech yn syth, cyrwch y corff yn syth. Os ydych chi eisiau gwneud yn fwy anodd, ywch lawr i fynd i gwrthwasgiad. Cyn symud ymlaen i'r nesaf. Nesaf ydy naid broga. Cofiwch, mae'r dwylo yn aros ar y coesau. Cyn plygu. 30 eiliad heb orffwys, oce? Okay? Felly, nesaf, ymgynnal ymlaen. Dyna gyd ydy hwn i mewn i fel safle'r press-up, oce? Okay? Ond ydych chi ddim yn symud y gwbl. Bydd rhaid ych chi ddal y symudiad yma am 30 eiliad. Oce, okay? Nesaf, byddwn ni troelli gyda ffil. Mae hwn yn gywir, mae angen codi'r coesau i fyny. A wedyn chi roi pêl cyffwrdd ar y llawr. Codi fe fyny, cyffwrdd y llawr arall. Dal i fynd. Ond ni ddylai'r coesau gyffwrdd y llawr o gwbl. OK. Nesaf. Naid ragwth. Y naid ragwth yw un coes ymlaen, un coes yn ôl. Dylai fod y pen lun yn bron yn cyffwrdd y llawr. So dylai chi fynd yn mynd lawr. Ac yn olaf, y disgyl. Okay. Fel ydych chi'n troelli gyda ffil. Dwylo syth. Coesau syth. Pwynt y bys y traed. A ni'n ceisio cadw siapyn am 30 eiliad. Trawr o'r llawr. Da iawn chi. Felly dyna'r 6 gweithgaredd. Okay. Mwynhewch, cadwch yn ddiogel. Gobeithio welech chi cyn bo hir.